હેલો એવરીવન. લાસ્ટ આપણે પેનેટ્રો ટેસ્ટ વિશે આપણે વાત કરતા હતા. આપણે ઓલરેડી સ્ટાન્ડર્ડ પેનિટ્રેશન ટેસ્ટ જોઈ ચૂક્યા છે અને કોન પેનિટ્રેશન ટેસ્ટની અંદર સ્ટેટિક કોન પેનિટ્રેશન ટેસ્ટ ઓલરેડી જોઈ ચૂક્યા છે. આજે આપણે ડાયનેમિક કોન પેનિટ્રેશન ટેસ્ટની વાત કરશું. સ્ટાન્ડર્ડ પેનિટ્રેશન ટેસ્ટ આપણે જોઈ છે એસપીટી કરેક્શન. Now dynamic cone penetration tests. These tests are similar to standard penetration tests. There are only changes in a standard penetration test we using penetrometer. In a dynamic cone penetration test we use cone. The standardized by the ISI and given in the IS code 496 part 1 1976 method of surface sounding for soil part 1 dynamic method using 50 mm cone without bentonite slurry, which are similar. This code are also we using for a standard penetration test. Both method are mentioned in same code. The equipment consists of a cone, driving rod, driving head, hoisting equipment and a hammer. બે તમે આ ફિગર જોઈ શકો છો. એમાં કોન છે એ બે ટાઈપના યુઝ થાય છે આ મેથડની અંદર. કોન વિધાઉટ થ્રેડ અને કોન વિથ થ્રેડ. આખી પ્રોસિજર છે સિમિલર ટુ સ્ટાન્ડર્ડ પેનિટ્રેશન ટેસ્ટ છે. સેમ ટાઈપનું આખું એરેન્જમેન્ટ છે, સેમ ટાઈપનું આખી મિકેનિઝમ છે. આપણે એરેન્જમેન્ટ સેમ સ્ટાન્ડર્ડ પેનિટ્રેશન ટેસ્ટમાં કરીએ છીએ એ જ ટાઈપની આખી એરેન્જમેન્ટ છે. આ આપણે હેમર આમાં 65 kgની હેમર યુઝ થાય છે. અમારે 63.5 kgની યુઝ થતી હતી અને બ્લો 75 સેન્ટીમીટરથી બ્લો મારવાના રહે છે અને આ કોન રોડ સાથે કનેક્ટેડ છે. એ ડિઝાયર્ડ ડેપ્થ સુધી અંદર ઉતારવામાં આવે છે. સિમિલર ટુ બધી પ્રોસિજર સ્ટાન્ડર્ડ પેનિટ્રેશન મુજબ જ છે. નાવ આપણે આની થોડી ઘણી પ્રોસેસ અને થોડી ઘણી આ મેથડની વાત કરશું. Cone with thread shall be of steel with tip hardened. The cone without thread may be mild steel. For the cone without thread as a cone adapter shall be provided. Cone adapter provide કરવું જોઈએ જો થ્રેડ વગરનું હોય તો. આ તમે ફિગરમાં જોઈ શકો છો. The driving rod should be a rod of suitable length of the thread for joining a rod coupling at either end. The rod should be marked at every 100 mm. આપણે જ્યારે સ્ટાન્ડર્ડ પેનિટ્રેશન ટેસ્ટ કરતા ત્યારે 150 mm આપણે રોડ આપણે માર્ક કરતા હતા. આમાં 100 mm માર્ક કરવાની વાત થાય છે. The driving head shall be of mild steel with a thread at either end for a rod coupling. It shall have a diameter of 100 mm and the length of 100 mm to 150 mm. The hammer used for driving the cone shall be of mild steel or cast iron with the base of mild steel. It shall be 150 mm high and suitable diameter. The weight of hammer shall be 65 kg. હેમર 65 kg યુઝ કરવાની છે. 750 mmની હાઇટ ઉપરથી 250 ફૂલમાં લખાઈ 750 mmની હાઇટ ઉપરથી તે ડ્રોપ કરવાની છે. સેમ પ્રોસિજર છે એસપીટીની જેમ આમાં ડીસીપીટીમાં સેમ પ્રોસિજર છે. બટ ઓલામાં આપણે ઇન્ટરવલ 150 હતા. આમાં ઇન્ટરવલ 10 સેન્ટીમીટર 100 mmના છે અને જે બ્લો આપણે કરીએ છીએ એ રેકોર્ડ કરવાના છે. બટ આપણે ઓલામાં 3 સ્ટેજ આવતા હતા, આમાં એવી રીતે કંઈ સ્ટેજ નથી આવતા. આમાં આપણે બધા સ્ટેજ આપણે જ્યાં અપ ટુ ડિઝાયર્ડ ડેપ્થ એની એક લિમિટ છે કે જ્યાં તમારી ડિઝાયર્ડ ડેપ્થ આવે છે ત્યાં સુધી તમારે આ ડીસીપીટી કરવાનું છે. બટ સ્ટોપ ક્યારે કરવો, કઈ જગ્યાએ કરવો એની જ્યારે વાત આવે આપણે આગળ જોઈએ ક્યારે આ ટેસ્ટનું સ્ટોપ કરી દેવાનું આવે છે, ક્યારે આપણે રેકોર્ડ કરવાનું સ્ટોપ કરી દેવું પડે.
તો એની પણ આપણે આગળ વાત કરીએ છીએ પ્રોસિજર. The cone shall be driven into the soil by allowing the hammer to fall freely through 750 mm each time. 750 mm હાઇટ ઉપરથી 65 kgની હેમર ડ્રોપ કરવાની હોય છે. The number of blow for every 100 mm penetration of the cone shall be recorded. The process shall be repeated till the cone is driven to the required depth. 100 mm પેનિટ્રેશન કરતા રહેવાનું છે. આ ટેસ્ટ તમારી ડિઝાયર ડેપ્થ જ્યાં સુધી તમારી રિક્વાયરમેન્ટ છે એ ડેપ્થ સુધી કન્ડક્ટ ન થાય ત્યાં લગી કન્ડક્ટ કરવાની વાત છે. પણ આ ટેસ્ટ ક્યારે સ્ટોપ કરવો? તો ટુ સેવ ધ ઇક્વિપમેન્ટ ફોર અ ડેમેજ during driving may be stopped when the number of blow exists 35 for 100 mm penetration. આપણે જે બ્લો કરીએ છીએ એ 100 mm પેનિટ્રેશન માટે 35 કરતાં વધી જાય તો આ ટેસ્ટ આપણે સ્ટોપ કરી દેવાનું છે. આગળ આ ટેસ્ટ કન્ટિન્યુ કરવાનો નથી. હવે ક્યારે બેન્ટોનાઇઝ સ્લરી યુઝ કરવી અને ક્યારે ન કરવી? When the depth of investigation is more than 6 meter and for eliminating the friction on the driving road, the cone used in the case of the જ્યારે આપણે ફ્રિક્શન ઓછું કરવું છે અને ડેપ્થ છે એ 6 મીટર કરતાં વધુ છે ત્યારે આપણે બેન્ટોનાઇઝ સ્લરી યુઝ કરવાની હોય છે. એના બેન્ટોનાઇઝ સ્લરી યુઝ કરીએ છીએ ત્યારે એનો કોનની સાઇઝ પણ ચેન્જ થઈ જાય છે અને તેનો કોડલ પ્રોવિઝન પણ ચેન્જ થઈ જાય છે. The standardized by the ISI availability is IS 4968 part 2 1976 method of surface exploration sounding for soil part 2 dynamic method using 62.5 mm cone and bentonite slurry. એનો કોડ પણ અલગ થઈ જાય છે અને ડાયામીટર પણ અલગ થઈ જાય છે જ્યારે બેન્ટોનાઇઝ સ્લરી આપણે યુઝ કરીએ છીએ. Now dynamic penetration index related to the vertical movement of the cone procedures by the each drop in mm per blow. Soil with higher tips show a lower DPI. જ્યારે સોઇલ છે એ સ્ટીપ હશે ત્યારે વધુ હોય છે, ત્યારે ડીપીઆઈની વેલ્યુ ઓછી હશે. વેન ધ સોફ્ટ સોઇલ સો ધ હાયર ડીપીઆઈ વેલ્યુ. પેનિટ્રેશન ઇન્ડેક્સ કેન બી કેલ્ક્યુલેટેડ બાય subtracting the previous road penetration from the present one and dividing it by the difference between present and previous blow count. Correlation available related DCP result with STP and CBI value. Now આપણે ડાયનેમિક કોન પેનિટ્રેશન ટેસ્ટ કમ્પ્લીટ થઈ ગયું છે. આ સિમ્પલ એસટીપી જેમ જ છે, બહુ સિમ્પલ ને સોબર ટેસ્ટ છે આખો આ. નાઉ when shear test in field in situ. The test has been standardized and given is IS 4434 1967 Code of Practice for Wind Shear Test. for wind shear test નો ઓન કોડ છે, એમાં ટોટલી એનું ડિસ્ક્રિપ્શન આપેલું છે, ડાયમેન્શન માટેનું પણ આપેલું છે અને લિમિટ પણ આપેલી છે. In situ wind shear test is conducted to determine the shear strength of the cohesive soil in a natural condition. cohesive soil ની natural condition માં તમે એની shear stress measure કરી શકો છો without laboratory use. The apparatus consists of 4 blade 100 mm to 150 200 except 200 mm સુધીની બ્લેડ એમાં યુઝ થઈ શકે છે. longer at a right angle to a steel rod. The height diameter ratio of the apparatus is generally equal to 2. The rod has a torque measuring device at the top. torque measuring device એમાં યુઝ કરેલ છે. For conducting the test, the shear vane is pushed into the ground
at the bottom of the borehole up to the depth of 4 times the diameter of the borehole or 50 mm. જે desired depth છે ત્યાંથી તમે જે બોરહોલ કરેલું છે એના 4 ગણું ડાયામીટરમાં કે 50 mm whichever is more below the bottom. No torque should be applied during the thrust. After about 5 minutes, the gear handle is turned so that the van is rotated at the rate of 0.1 degree per second. પહેલાં કાંઈ કરવાનું નથી, અંદર તમારો રોડ પહોંચી ગયો પછી તેને રોટેટ કરવાનો છે. The maximum torque record is noted when the reading drop appreciably from the maximum. For rectangular van, the shear stress of the soil may be computed by the following equation. Cu is equal to T upon pi d square in bracket h by 2 plus d by 6. In here, T is a torque and Cu is equal to shear strength of the soil, height of the h is the height of the van, d is the overall diameter of the van in a mm. The van shear test is extremely useful for the determining the in situ shear strength of the very soft and sensitive clay, for which is difficult to obtain undisturbed soil sample. The test can be also be used for steep clay. However, the test cannot be used for sandy soil. શિયર સ્ટ્રેસ મેઝર કરવા માટે ફિલ્ડમાં આપણે આ ટેસ્ટ કન્ડક્ટ કરીએ છીએ જે કોહેઝિવ હોય છે એવી સોઇલ માટેની વાત છે. આપણે લેબોરેટરીમાં પણ વેન શિયર ટેસ્ટ થાય છે. આ માટેનો એક વિડીયો હું તમને વિડીયો લેક્ચરમાં આપણે આજે અપલોડ થાય છે એની સાથે જ એક વેન શિયર ટેસ્ટનો પણ એક વિડીયો હું અપલોડ કરીશ, જો તમે જોજો. સો આજનો લેક્ચર આપણે અહીંયા અટકાવશું. નેક્સ્ટ લેક્ચરમાં આપણે જીઓફિઝિકલ મેથડ જોશું અને આ ચેપ્ટર આપણું કમ્પ્લીટ કરશું. ઓકે, તો આપણે અહીંયા અટકાવશું. થેન્ક યુ એવરીવન.